Ainsi tout se taisait. Mais de la vieille église, la porte pour un jour se rouvrit sous la brise, et la cloche des morts appela les vivants. Sous le porche oublié, les peuples s'entassèrent. En chantant au tombeau, les morts se réveillèrent. Le sanglant Todum s'éleva sur les vents. Grand Dieu, nous te louons dans notre cendre obscure, dans la main qui nous fit l'éternelle blessure, dans notre tombe et notre nuit. Grand Dieu, nous t'adorons quand les vivants t'oublient, leurs yeux dans la mêlée, où leur cœur te renie, ne voient plus ton glaive qui luit. Les vivants ont quitté tes fêtes éternelles, mais les morts, ô grand Dieu, te sont restés fidèles. Pour eux sont les sièges d'airain, pour eux les pavillons, les tentes embaumées, que parmi les combats le Seigneur des armées a toujours dressé de sa main. C'est toi, sous ton courroux, qui brisais les cuirasses. C'est toi, vaillant Jacob, qui guidait sur tes traces le glaive en son chemin de sang. C'est toi, Sébaoth, archange des archanges, qui, le soir des combats, dans leur livide longe, couchait les peuples sur le flanc. C'est toi qui, pour voler, avait donné des ailes aux chevaux effarés. Comme des sauterelles, ton pied foulait les nations. C'est toi, roi de la gloire, en sa gloire usurpée, qui du vainqueur attire réjouissait l'épée et brisait la dent des lions. Les séraphins poussaient le char de ta colère, les chérubins de l'aile abritaient sur ton air les nouveau-nés de tes combats. De ton urne d'airain tu versais l'épouvante, comme après le chasseur vient la meute hurlante, les ténèbres suivaient tes pas. Tu partageais d'abord, comme une toile neuve, la bataille en deux parts, et comme pour un fleuve, tu creusais son lit à l'effroi. Des peuples le matin, la joie était comblée, puis tu disais un mot, le soir, dans la mêlée, et tout avait fui devant toi. Aujourd'hui, notre œil voit, aux clartés de la tombe, ta colère assouvie et ton bras qui retombe, sanglant, sur ton glaive lassé. Celui-là s'est assis, tranquille en sa victoire, que, dans sa nudité, tu vêtis de ta gloire. Grand Dieu, ton courroux est passé. Et désormais les morts, en leur tombe muette, ne s'éveilleront plus au cri de la trompette. Chacun, jusqu'à son lendemain, dormira son sommeil. Dépouillant son armure, le siècle, à pas léger, foulera sans murmure nos eaux qui marquent son chemin. La paix au front de vierge clôt les funérailles. Les mères, en berçant l'enfant de leurs entrailles, ne pleureront plus leur aîné. La famille au foyer, comme un nid d'hirondelles, ne sera plus ravie à l'aile paternelle, ni le printemps trop tôt fané. Seigneur, fais que ton nom jusqu'à nous retentisse, sous les pas des chevaux que l'herbe reverdisse, relève les épis foulés. Donne aux vivants ce que les morts possèdent, de frères nouveau-nés qui l'un l'autre s'entraident, remplis les états dépeuplés. Fais, désormais, grand Dieu, les nations jumelles, que leur joug soit léger à leur tête rebelle, comme nos couronnes de fleurs. Et nous, dans notre nuit, grand Dieu, Dieu des armées, nous baignerons ton sceau sur nos lèvres fermées et ta blessure dans nos cœurs. Ainsi les morts chantaient, les vivants, sur leurs dalles, se taisaient et raillaient les vieilles cathédrales, car ils avaient alors oublié de prier. Ils pensaient, qui croira, sans nous injurier, qu'un homme vive encore sous ses cendres semées, et qu'il soit dans les cieux un Dieu, Dieu des armées.